Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non kimi alangmajan, alangmajan amen ke lalo, O Kanghon. L Joloti Cinema Production ahin pen kebondapon, ilitum labangso alangmajan langlong-ik dap prangpo, lasi pini ke labangso alangmajan aputhak le full detail lang-ik sinang. To tangte avideo le start-ik lonang. Labangso alangmajan along chepajan abangpi lake non nangchethang klong actress, alangli amen ke Sami Hunmili Teronpi. Hunmili Teronpi aphan ilitum labangso alangmajan along alangli chepajan theklongji. Labangso alangmajan along chepajan abangphu mate actor ke lalo Prince Ronghang. Prince Ronghang aphan sitame ilitum labangso alangmajan along alangli chepajan theklongji. Labangso alangmajan along kelun atum mate singer atum amen ke lahei henlo, Rangsina Rongphar lapen Rupta Kropi. Alanglitum asisi ilitum labangso alangmajan along ke ilitum arju-ik longpo. Labangso alangmajan along mohor kemedun mate cameraman ke lalo Bis Morang, lapen labangso alangmajan aphan direction kepidun abangphu amen ke lalo Jitul Timung, lapen producer abangphu amen ke lalo Lucas Phangcho. Nanglitum labangso alangmajan mate video labang mo nanglitum lang-ikji pulote official L Joloti Cinema Production YouTube channel alongsi nanglitum lang-ik longpo. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong pen non nangchethang na video hai mate actor actress avideo lang-ik verete, nanglitum handshake channel official aphan subscribe-iknon, lapen like tap-iknon, lapen comment nangtene-ikri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.